Bwana Mutharika, ife ni mavyete. Lelo tikufuna tizipange introduce kuti mutiziwe. Takhala tikupanga kampeni yanu kuwauza Malawi kuti apite akavote mwawo nyinji kuvotera Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi imeneyi zimaoneka ngati zinthu zachibwana chifukwa anthu amaseka kumanena kuti mwakalamba. Ena nkuimbira nyimbo ndithu, anthu kumanyoza, koma ife mavyete tinali nganganga pambuyo pandani panu bwana. Mutasankha Mayi Jane Ansah aliyense atakuukirani, ife mavyete tinali pambuyo panu kuwauza anawa kuti ana mwachepa, izi ndi za maprofesa, tasiyani, simukumvesesa. Awa ndi profesa auzonya ulani akuziwa zomakupanga. Bwana, ife sitinapemphekana kali konse, tilibe expectation ndipo tilibe ma demands, koma tabwera papa kuti mutiziwe kuti ife ni ndani. Bwana, ife ni mavyete. Dzina limeneli linachoka ku mafilimu omwe timaonera pakati ankhondo pakati pa America ndi Vietnam. Mafilimu amenewa omwe anatchuka ku Malawi nthawi imeneyo ndili wa chinyamata, anthu aku Vietnam amafilimu omwe timatcha kuti Vietnam. Nde munthu waku America uja wa mfilimu wa mvideo muja akamaphulisa kumaombera mavyete muja, ife timasangalala chifukwa Hollywood imapanga demonize Vietnam. Hollywood imapangisa anthu aku Vietnam kumakhala ngati mavile. Koma nditakhala pansi ndikuona history, ndikuona kunena kuti iyayi, kodi mavyete wandi ndani? Tinachita discover kunena kuti mavyete anali alimi, mostly alimi ya mpunga, omwe anasiya makasu awo ndikunyamula mifuti kumenyerera nkhondo minda yawo, kumenyerera nkhondo zinyama zawo, kumenyerera nkhondo mafamili yawo, chifukwa iwo aja ndi alimi. Koma kuwalimiku muchipembedzo mwawo mwa mavyetemu, mpunga uja amauona kuti wautumiza ni Mulungu. Ingakhale ku China munthu akamadya mpunga uja kusiya umozi mbale, adi kumeneko kumapangidwa konsida ngati kuti kuononga, chifukwa anthu akumeneko ku Asiaku amautenga mpunga uja ngati chinthu cha sacred, ndi staple food yawo. Ndiye mukatifunsa kuti mavyete ndi ndani, ife tikuwuza ndikunena kuti mavyete ndi alimi. Bwana, ndife alimi. Mavyete aku Asia staple food yawo ndi mpunga. Mavyete aku Malawi staple food yawo ndi chimanga. Komanso inuyo palogo pano pa DBV pali chimanga. Kodi imene ndi coincidence? Kupatula kunena kuti ife mavyete ndife alimi, bwana, ndife alimi chifukwa timakonda kudya. Bwana, ife mavyete timakonda kudya, ndipo chakudya ndi chinthu chokhacho chomwe chimatimangisa ife kumva ngati moyo uwu ndiwoyenera kukhala. Tikamadya muja timamva kukoma, timaona ngati kuti chimecho ndi chipepeso cha mavuto
amene timakumana muziko lapansi pano. Ndife alimi chifukwa timakonda kudya bwana. Ndiye wina wake akamanena kuti mavyete amatukwana, mavyete amatukwana, mavyete amatani, amene musamvere chifukwa mongana nena mavyete si anthu ankhondo ndi alimi. Koma nthawi ya nkhondo itakwana anasiya makasu kunyamula mifuti. Desperate times calls for desperate measures. Mu nthawi ya nkhondo ife mavyete tinagwiranso nkhondo. Matukwana nkhondo ndi nkhondo. Kumuombera munthu mmutu ndi kumuombera munthu pamwendo ndi chimodzimodzi mu nkhondo. Ndesunga manene kuti iweyo ku nkhondo unaombera nzako mutu ndi woipa. Desperate times calls for desperate measures. Ndi chifukwa chani ndikukamba ineyo izizi za chakudyazi. Ndi chifukwa chonena kuti ife titayamba kampeni tinakupemphani zinthu zitatu. Choyamba chinali chakudya. Chachiwiri timati ntchito. Chachitatu timati pokhala. Koma ndi chifukwa chani inu pa logo yanu ya DPP